Jaipongan salajengipun kaulâ aturaken dhumateng tiga personil. Ada Bapak Kampung Nanang Kosim, ada Mas Soim, ada Pak Suparto. Monggo tampil di pagelaran. Sumonggo. Pak Kampung Nanang Kosim, monggo ngriki sampèyan ala jaipongan. Sesarengan Caca Soim, Ca Suparto saking Rano Pakis, monggo jaipongan, Ca. Monggo. Permintaan Ca Asmulan Niti, Tempur Sari. Selamat Novi. Ah, ayo, Cong, Cong, sampèr, Cong. Di, sampèr di. Ah, Rasidi, sampèr di. Ya. Tao, Marbi. Tao, tao, mon jârèya. Sè Gunung Sari. Iyâ, Gunung Sari biyasa, iyâ. Jhâ' tè bherri'na salèng lèng-lèng ro, Cong, bi' Cong. Sa biyasa, Cong, ayo la. Ayo, ayo, Asbullah, ayo la, ayo la. Ayo, nèng Tina Melinda. Ma' ghuru enga' bân, Ka'. Aduh, kok pagghilâ rè kalenger, Lè'. Èberri', èberri' Kampung Nanang Kosim, Lè'. Pagghilâ kotè cellong sakalè. Duh, nèser, Lè', iyâ. Duh, nèser, Lè', Tina, ghulâ dhâddhi kasayang. Ta' kèra sè pas manyèttong, ta' kèra Ka' Slamet sè pas manyèttong. Manyèttong, Lè' Tina, ghulâ dhâddhi kasayang. Makedur malem ponang, duma kedur dhika lempona. Mon mangkèna sè ta' atèngka. Adhu, dhu mèmè polè tarètan. Selamat, Novi. Lebur kadhika mon pangèstona. Bulâ lebur ka Idris kadhika pangèstona. Mon mangkèna Ka' Slamet sè ta' apèsa'a. Masè bulâ Lè' Tina karo tang tapiala bân dhika. Sè biru dâ'. Jalulun. Mon mèlana. Sè biru dâ' mèlana. Mènya'na kembhâng malatè. Manè-manè saratin, coma dhâddhi ka. Sajân jhâu dhika dhâri mata, sajân jhâu dhâri mata. Kènga'na è dhâlem atè. Bulâ terro sè apolong. bân dhika Lè' Tina. Kalambhina potè tolang, Ka'. Kalambhina potè tolang. Mon mènnya' adhu pagabâ. Mon mènnya'na Lè' dumpa èpèla. Mon jhânjhina ngajhâk maèla. Mon èkennèng molaè molèna. Mon èkennèng Lè' Tina, èbâlina polè dhika. Mon tèra' dhamarè lorong. Wer. Mon tèra' dhamarè lorong, ta' kèra dhâddhi matèna. Dhu ta' kèra Lè' Tina dhâddhi matèna. Jhâghung pèra' katambhâ ghârong, Ka'. Jhâghung pèra' katambhâ ghârong. Ta' kèra dhika dhâddhi lakèna. Mandhâr moghâ Lè' bâdâ jhudhuna bulâ bân dhika. Kalambhina jhâ' potèna, kanjeng celleng sabâdâna. Manè-mana Lè' Tina, bânnè jhudhuna sayang. Mon ajhânjhi cè' mastèna, Ka'. Mon ajhânjhi cè' mastèna. Korang malem samajâna. Matur suwun, penghormatan Bapak Kampung Nanang Kosim, datangnya dari Papringan. Ada Cak Suparto, Rano Pakis, Cak Asbullah Niti datangnya dari Tempur Sari, ada Mas Soim, Tegal Dandu, ada Mas Slamet yang sudah tampil di pagelaran. Jaipongan salajengipun kula aturaken dhumateng jago tunggal, Cak Tosan Nasir, datangnya dari Rano Bedali, sè nduwè Jaran Konyong. Monggo tampil di pagelaran. Sumonggo. Cak Tosan, Tosan Nasir. Dalemipun saking Rano Bedali. Monggo ngriki Jaipongan sè sarengan ning Waranggono. Cak Tosan Nasir Rano Bedali. Monggo ngriki. Riyog. Was. Ayo, iyâ, sèttong. Sapa bhâi, ayo, sèttong, ayo. Saheni. Oh, Saheni lah. Ayo, sus, ayo, sus. Was. Laonan, Cak, Cak Tosan. Tenang, Sin. Nur, Nur, Sin lah. Laonan, Sin. Oh, iyâ. Soim saja kemarin. Hei! Laonan, Cak Tosan. Laonan, Im. Hei! Laonan. Laonan, Cak Soim. Ayo, Idris, totop, Idris, jhâ' Idris lah. Tuan rumah kada. Totop, Idris. Idris, ayo, Idris. Situl. Ayo, Cong, totop dulu, Cong. Totop, Cong. Napa Situl? Apa? Barul buat. Mari celok kabbhi adâ' jârèya. Bebar totop rèya. Banyak-banyak sen, sen. Rajâ lu sen, sen. Rajâ lu sen. Wis. La, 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 la. La, sen, sen, sen. Ya, jâjâr aja, sen. Aduh, iyalah. Bâbâ jârèya kadâ' lu. Mon pèssèna jhâ' ghâluttok. Pèssèna jhâ' kakan ghâllu. Aduh, èkakan kana'. Èkakan dâmma dâ' sajâ kana'. Èkakan. Èkakan dâ' sajâ kana' mana kana'. Ghâllu. Ayo, Sin, Sin, dâ' sajâ, Sin. Ghâluttok, ghâluttok sala. Hei. Hei. Was. Kala, kala, arowa, arowa, arowa. Oh, iya. Bagi. Bagi. Kala, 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 anjay bagi, kala, kala, kala. Tako' dikiki. Ayo, Sus, Sus, kala, Sus. Ah, ta' bagi. Ta' bagi. Ta' bagi. Aduh, ruwet lah. Ruwet lah. Ruwet lah. Mbak Tina sè ngala' polè bagi. Pola Tina, pola Ina, Tina, Ina, Ina. Lah, minta Tina. Woi! Kala, kala, di sini aja, aja, kala aja, kala lah. Kala aja dia. Kala nah. Kala aja ya, kala. Nanti ada iya, nah. Gua minta nanti ada iya, nah. Nenang dulu, nenang dulu, nenang dulu. Ya, ya, ya. Jhâ' kala nanti ada iya, nanti jumpa lagi kemarin. Sabar, sabar lah. Kendeng. Deh. Di Asmadi. Aghulu di. Wah. Awas. Nursin, ayo, Sin. Ya, rowa. Was. Aduh, ini sergana. Ya, bi terros. Ayo, Sin, ayo, Sin. Yenom, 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 yenom. Ayo, Nya Idris. Yenom, yenom, yenom. Taonan, taonan. Pas. Yenom, yenom. Vegas disyuting. Ya, ya, ya. Kala. Awas. Hei. Ah. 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 Ah, iya. Ya, dari Nyonya Idris. Dari Nyonya Idris, ya. Tanya Nyaim, Mister Im. Wis. Pas. Ah. Selamat Novi. Demen lah. Wah. Ada baba, dong. Ya, ya, ya. Pas. Ambul, Lek. Awas, kala, tampani marèna, tampani jhâ' neng-neng. Awas. Bèrèng kala, bèrèng. Dinana, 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 dinana. Dinana, dinana. Aduh, teppa' ka Tina polè. Kemudian munduran, munduran, Tina, munduran, munduran, Tina, munduran, nah. Langsung sargep, nah. Sargep, nah. Wah, nah, aduh, awas, nah. Aduh, teppa' ka Tina, kèna. Nyèmpang, nyèmpang, Pet, nyèmpang lu, Pet. Marèn, Pet, marèn, Pet. Duh. Kèngkè'. Kèngkè'. Tina marèna. Awas, cipang lumet, cipang lumet. Oke. Pas. Budiyana, montorana. To ajumpa lèt. Dessa' tèmor. Yâ, mata apa? Arèya, arèya. Dâna, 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 jhâ' ta' kèra. Pas. Langsung tampan, nah. Was. Ya. A. A, E, A, E, A. Iyâ, Mas. Mas, nah. Apa, nah? Jâgâ, nah. Lah, ghi' aghulu jârèya. Mundur. Ghi' alèng-lèng. A. A. Budiyana, munduran, munduran, munduran. Jâgâ, Met, jâgâ, Met, jâgâ, Met. Salamet, jâgâ, Met. Longgo neng pasir-pasiran, sembur-semburan keridhoan. Bas, abana, abana. Kala, kalana, kalana. Kalana. Kalana, kalana. Selonjoran lanang wadon uber-uberan. Oke, berarti. Pinggiran, pinggir pasisir. Lara, aduh. Bisik-bisik. E, a, e, e, a, e, e, a, e, e, a, e. Ja, ja. Asik, asik. Sir-siran andi kandangan. Banyuwangian. Vegas syuting. Aduh, èghâlunyo', èghâlunyo' mon la mè' ibu. Lè. Dhâddhi èghâlunyo' jâ' mon jâ' kèna. Kako' marèna. Sepi. Lanang Longgo neng pasir-pasiran, sembur-semburan karidhoan. Ambi' menyang selonjoran, lanang wadon. Hei! Ber-uberan. Ja, ja. Kala, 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 Im, kala, Im. Setarang, Im. Abu, dâremma marè jâ kèna. Sia. Oh iyâ, jârèya. Oh. Lah. Bisa mundur, mundur, Sus, mundur, Sus. Mundur, Sus. Mundur, Sus, mundur, Sus. Kala lè. Kala abi, kala abi. Mundur, mundur, Sus, mundur, Sus. Agak mundur, Sus. Ya, ya, ya. Awas, awas, awas. Ya. Sus. Ye, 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 ye. Bumi gonjang-ganjing. Ayo, Ger. Awas. Oh, kala, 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 kala. Duh, lawan angker wis lah, ya. Yâ lah, yâ lah. Wis lah, ya, bi, bi. Wis, ya, duh. Pateppa' kakè, Sus. Lah, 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 duh. Bârâ, bârâ lah, bârâ lah. Bisa kena, bisa, Im. Tobin, Im. Bisa ndel, Im, Im, Im. Dema padâ bila. Bi, bi, bi. Aduh, rèya. Yâ lah, yâ lah, yâ lah. Yâ lah. Terima kasih, putra lebih, lebih. Nèser pan, nèser pan. Opo? Yâ lah, sandal lah, yâ lah, kala lah. Wis, kala lah. Iyâ, kala lah, yâ lah. So'on lah. Aduh, teppa' jârèya kok kèna. Mator sembah nuwun, terima kasih, terima kasih Cak Tosan Nasir, datangnya dari Ranu Bedali yang sudah tampil di Pagelaran. Terima kasih. Jaipongan, selanjutnya kembali ke Gunung Sari. Dipanggil, kalau masih ada, Kampung Hamid, Ranuyoso, Cak Asnawi, Ranuyoso, Cak Nursin, Ranuyoso, Cak Tinan, Ranuyoso, Salihan Putra, Ranu Bedali, Pon Joget, datangnya Rejing, Husin Muhammad, Ranu Bedali, Cipto Putra, Gunung Tengo, tidak ketinggalan Samsul Priadi, Tegal Batu, Cak Eko Putra, Gunung Geni, Bapak Um, Rejing, Bahrul Kambing, Rejing, Nyonya Jumat Babun, Sawaran Kulon. Bagian Gunung Sari, tidak ketinggalan, kami panggil Cak Amat dari Ranu Bedali. Ya. Cak Kamin, Tegal Randu, Cak Nasur, Tegal Randu. Monggo tampil di pagelaran. Sumonggo. Setelah ini Bapak Kampung Wahid. Cacak pon joget, dalemipun saking Rejing, Husin Muhammad, Samsul Priadi, Cak Eko Putra, Bapak Um, Cak Bahrul Kambing, Nyonya Jumat Babun, Kampung Hamid, Cak Asnawi, Cak Nursin, Cak Tinan saking Ranuyoso. Ada ketinggalan Cak Hasan Rip, datangnya dari Rejing, ikut terima tamu. Monggo tampil di pagelaran. Sumonggo. Rem-erem Gunung Sari. Gendingnya. Ayo, bareng gunong, ikut. Ayo, Gedajan. Sanrip, Gedajan, Rip. Bapak Um, Gedajan, Pak Um. Coba kurang satu sebelah timur, satu. Jadi tujuh, tujuh sisi. Kalambhina ma' potè tola, sè konèngè talèna. Mon ajhânjhi dhika ngajhâk maèla, mon èkennèng èmolè'ana. Dâlimana lè' dârmanissa, mon èrojhâk mandhâr cèlo'a. Mon èdina-dina kalè' mandhâr nangèsa, mon èajhâk mandhâr noro'a. Dhu napè ka' sampè' rama rèngkot, tarèngkotta sampè' rajengkiyân. Dhu napè dhika pèkkèr marèpot, ta' rèpotta marè jhânjhiyân. Dâlimana lè' mandhâr manissa, mon èrojhâk mandhâr cèlo'a. Mon èdina-dina mandhâr nangèsa, mon èajhâk mandhâr noro'a. Kowana pantèra è ghunong, nonèngghâ mararato. ranca padâ, Lè', rancana nangka. Èbès-rèbès rancan pancèlin. Dhika tandhâ, Lè', dina bulâ ta' pa-napa. Coma bulâ ngamponga nyèddhing. Kèdhârânna soro pakanèn Ka' Slamet. Soro pèghâ' ma' soro ghorong. Pèkkèranna sakejjhâ'na pon ngapos angèn. Sakejjhâ' bân bulâ dhika polong. Sor pèjhâna, Lè', dhu cè' jhâuna. Èsèranga pasar Sèmpolan. Sokor padâ, Lè', dina kalabân iyuna. Èsarèya sè jempolan. Oh, Bu Pandher, adhu, jhâ' ngènya'è. Sè lanjhângnga sèr-kasèran. Sè bâlâmbâ, adhu, jhâ' ngènya'è. Lè' ta' sosa ka pamèkkèran. Ngalèsèra, Lè', angèn tebbhuwân. Bintang alè' katanèyan. Sokor dhika, Lè', dina nèser ongghuwân. Mata ngalè' karèng bânnèyan. Sè biudhân bâlâtta, mènana kembhâng malatè. Sanajjhân jhâu Ka' Slamet dhâri mata, Ènga'na è dhâlem atè. Kalambhina, Lè', dhu cè' potèna, kancèng cellèng sabâdâdâna. Mon jhânjhina, Lè', dina dhu cè' matèna. Korang malem sè majèna. Matur sembah nuwun, Cak Hasan Rip, tidak ketinggalan juga ada Cak Pon Joget sesarengan Jaipongan salajengipun. Ro-matoro' nèka karjana Hasan Rip, teppa' arè Senin bâgi, malem Selasa kalèbun, berarti korang seminggu dari samangkèn bâgi, Hasan Rip, rèjing, di antarana Kampung Buhara Arifin rèjing, Cak Senitun rèjing, Abdul Aziz Sopi rèjing. Sementara kendang kempul karaoke sambutan sang malam Nyo Komplak Devisa. Pimpinan Ning Putri datangnya dari Ledok Temburo, Randu Agung, Lumajang. Main compo' tarètan, compo' Kampung Buhar Arifin. Alamat sama, rèjing. Ini merupakan berjeng empat pola tarètan lontar undangan. Ngaènga' korang seminggu dari samangkèn panèka, pon. Karaoke sambutan siang malam bâdâ nèng rèjing. Ta' langkong. Jaipongan salajengipun kaulâ aturaken dhumateng sesepuh. Èngghi panèka Bapak Kampung Wahid. Datangnya dari Sumber Petung, Ranoyoso, Lumajang. Monggo tampil di pagelaran. Sumonggo. Bapak Kampung Wahid, dalemipun Sumber Petung, Ranoyoso, Lumajang. Monggo ngriki Jaipongan, ala jejogetan sesarengan ibu-ibu marakono Pak Kampung, Kampung Wahid. Jero poro tunggal pasaning pasko. Iya. Cus. Iya. Jo. Wong bagus, wong prawira. Konesionene ramane. Aduh, nyaman, malah. Nyaman, nyaman. Nyaman. Salokone wong mati pikir. Rajo. Wah, ta' nyaman. Wah, ta' nyaman jârèya. Mon sè nyaman ya, Bi, iyâ rèya. Ètemmo sè ta' nyaman ta' ya, Bi? Oh, rèya terrèng ya, Bi, nyaman mon. Ta' adâ' remma, mon ta' nyaman. Nyaman. Nyaman, ya, Bi. Jus. Was, Bri. Was. Was. Ocol lah. Ocol kabbhi lah. Kalem, kalem, Lè'. Ayo, Dek. Jus. Bah, malèng sabhâligân. Arèya. Matur sembah nuwun, terima kasih atas penampilan sesepuh Bapak Kampung Wahid, datangnya dari Sumber Petung Ranoyo Lumajang, yang sudi tampil di pagelaran Jaipongan. Salajengipun, bagian Gunung Sali, Cak Solihin Salak, Sukadi Maskur Ranoyoso. Bergabung di grup Cak Usman dari Pedagangan, Cak Misrup Wiwit Pedagangan, Sutinggal Pusar Romla Rizal Jauhari, jauh dari matahari. Arèya, datangnya dari Jela-Gelar. Lu ghi' bâca. Mon ono iyâ, ma' ghântèn Asmadi bi' Sukar kakè jârèya. Ada ketinggalan Pak Sanarip Sumber Petung, bergabung di grup Rampan punya Mas Widodo. Dâmar poter, Cong. Mon ta' temmo biluk, poter. Poter ke timur, ke timur, desa. Terus, terus, terus. Vegas ada. Iya. Ada. Lè, temmo lah. Ngono. Padâ kabbhi rowa. Ada Mas Widodo, grup Rampan punya, molè. Molè di Uswanto. Nah, kan ètemmo kan. Ma' Elayu, Malasan Kulon. Parno Putra, Malasan Kulon. Grup Pak Sukarso Sukri Kareng Lor. Iya Ribun, Kareng Lor. Dâmma Sukar. Molè. Musir HS. Jenggrong. Pak Mawardi Bulu Jaran. Cak Tasrif Paras. Asurati yang tahu. Cak Tosin Ranoyoso. Cak Tosin marèn kakè sin. Ta' iyâ. Molè Cak Im. Cak Ajrunggut. Tosin di, di, di. Supeno Ranu Gedang. Ain Ranoyoso. Gunung Sari. Oh, iyâ, marèna. Dinah, Sin, ta' osa dhâng-mèreddheng, Sin. Kako akè dhâng-mèreddheng. Oh, tos, ero yo kan, iyâ, marèna, iyâ la. Pak Mangsur, Sumber Pettung. M. Jum, Rano Medali. Abdur Rasid, Belanda Sapi, Dipra Kidul. Yusuf Meninju. Parman Suatim Kerasa. Wis, cukup ini dulu. Pak Kampung Herul, 100. Herul pribadi. Lah, mon marè bâdâna la. Man, ini bali bi kok. Hah? Sama jago-jago ngèjhung Madhurâ'ân. Nèng Tina, Nèng Suheni. Geseran, ayo, ayo Tina, ayo, ayo, na. Joget, na. Joget, ayo, penumpang kurang. Nah, geseran, geseran. Mara maju lah. Coba, Sus, kita jalan, Sus. Ayo, Sus. Orang sèttong ayo, nah, masuk, nah. Nah. Cus. Bulâna Lè Suheni tangghâl 1. Parabânna Yajeng Asmati, dhu ngoca' ta' ontong. Adhu, tèra', Ka', tèra' bulân. Bulânna tangghâl 2. Nèng la dinna sananto ma' bâdâ parabân. Parabânna Yajeng Asmati ngoca' ta' endâ'. Towa, Lè', gundul, wa, Lè', Lè'. Tèra', Ka', tèra' bulân. Bulânna Lè Suheni tangghâl 3. Nèng la dinna Ka' Slamet ma' bânnya' parabân. Parabânna Yajeng Asmati ngoca' tako'. Ngapa ongghâ, Lè'? Gundul. Tèra' bulân polè. Bulânna tangghâl 5. Nèng la dinna sananto ma' bâdâ parabân. Parabânna ta' andi' ana'. Mator sembah. Madun, Cak Yusuf Meninju, Cak Usman Pedagangan, Misal Wiwit, ada Mas Jauhari Tegal Batu, Pak Parman Suwatim dari Kerasa, dan kawan-kawan yang sudah tampil di pagelaran. Jaipongan salajengipun bagian dangdut Cak Tosin, Ranoyoso, bagian dangdut Cak Asis Super Petung, tidak ketinggalan ada Cak Tiwar Ranoyoso, yang bagian dangdut dulu juga Mas Untung Yusuf Rano Bedali, Cak Arsawi Super Petung, Abah Haji Sultan Aziz Pedagangan, Mas Hasan Jagal, Sudi Mulyo, Nyonya Heru, Tegal Randu, yang dangdut, Cong, ayo, Cong. Cecak Tosin. Sè sarengan Cak Asis Sumber Petung, Cak Tiwar Ranoyoso, monggo jaipongan jejogetan. Susunan Ain Supir, Ranoyoso. Ayo. Ada Matur sembah nuwun, Cak Tosin Ranoyoso, Cak Tiwa Ranoyoso, ada Mas Hasan Jagal Sudimulyo, Nguling Pasuruan, Nyonya Heru, datangnya dari Tegalandhu beserta kawan-kawan. Jaipongan, salajengipun kapanggil Cak Asir Rajing, Cak Ahmad Rudi Penawungan. Karnadi Sayum datangnya dari Gunung Bekel, yang bagian Gunung Sari. Tidak ketinggalan Cak Arsawi, Sumber Betung, Mis Putra Gunung Geni, Ulum Putra Sumber Betung, Cak Yanto Rano Bedali, Cak Sulhan Rejing, Saleh Maskur Putra, datangnya dari Wonoasri, Sanur Tiwaris, Wonoasri. Hajatnya pada hari Jumat Kliwon di bulan Rejeb permulaan, Tayub di Wonoasri, Bapak Mulyadi Bantaran, Cak Jusit Bantaran Probolinggo. Kasih Sapur bergabung di grup Salam Kerong. Ada Bapak Lasuman, datangnya dari Tegal Batu, Asari Mistar Rejing. Monggo tampil di pagelaran Seniton Rejing, hajatnya pada hari Senin pagi di bulan Jumadil Akhir yang akan datang ke Dagempul Karaoke sambutan siang malam, Kampung Sukro Rejing, Cak Sunarsi Rejing, Cak Saiful Arifin, datangnya dari Rejing. Monggo tampil di pagelaran. Cak Sahri Gunung Geni, Cak Lamsari Gunung Geni. Nah, setelah ini Bapak Miarto, Beladu, duduk mari dulu. Mistar dari Rejing yang akan punya hajat pada hari Minggu Paing di bulan Rejeb merupakan berdua sama Cak Ila Suhar. Sementara Tayub hiburannya. Monggo tampil di pagelaran di grup Kampung Surlap dan di grup Salam Kerong jadi satu. Sumonggo. Bapak Lasuman, Tegal Watu. Niku dalemipun Asari Mistar, Cak Sunarsi, Cak Senitun saking Rejing. Sesarengan kawan-kawan yang terpanggil, monggo sedoyo jejogetan. Sinom. Sè ngenteni grup Salam Kerong, pimpinan Bapak Lasuman. Dari bârâ', Pak, boleh, Pak. Di bârâ' pas gisiran. Jangan terlalu pèt-kepèt. Dewa Tirta. Rèng. bisa ngalakonè. Insyaallah, Gusti Allah ngabhâjâi. Matur sembah nuwun, Bapak Lasuman Tegalwatu. Tidak ketinggalan Bapak Sari Mistar Rejing, hajatnya Minggu Paing di bulan Rejjeb nanggap tayub. Tidak ketinggalan juga Cak Seniton Rejing, hajatnya pada hari Senin Wage di bulan Jumadil Akhir, beserta Cak Sunarsi dan kawan-kawan. Jaipongan, salajengipun kula aturaken dhumateng Bapak Miarto, datangnya dari Bladung Kulon. Monggo tampil di pagelaran. Bapak Miarto, dalemipun saking Bladung Kulon. Monggo riki sampèyan ala jaipongan sesarengan ibu-ibu waranggono Pak Miarto. Monggo. Napè dhika pèkkèr marèpot. Mator sembah nuwun. Oh, iyâ lah, iyâ. Ayo, kamanten moghâ lah.